Jo, kamu lihat deh. Kenapa sih, Ca? Sekarang kamu tengok ke belakang deh. Aduh, ya ampun, tahan. Tahan. Astagfirullah, dimakin-makin lagi. Tahan, Angel, tahan. Kamu jangan lihat lagi, tahan. Aduh, kayaknya tambah lucu deh. Lihat dikit lagi deh. Astagfirullah. Tahan, aku gak boleh sampai kelepasan ketawa. Nanti ketahuan. Jorok banget kan? Aduh, aku gak kuat, gak tahan. Ih, kok ada suara orang mirip suara babi? Jangan-jangan babi ngepet. Di tas gue kan ada duit cebanan. Kabur ah. Kabur, jangan sampai kecuri duit gue.